LAUAO SINASINA po asungafua o vaiaso taitasi i le itulae valu i le afiafi. Aua ni emisia. O le pokalame le nei o le LAUAO SINASINA. O se pokalame WhatsApp na ina matu ufaatasia e lau TV lua. Awa lau mai moanga Samoa. O le whaafafonga i le whaasoa a ta māmati nā mātutua. O ila tau wa mapu mai ingalu e ngā sanga lue ai. O whaiwhi au, whai a onga, fō mai, whaapea ma leo leo. Ma le toa teleo ila tau sa tau tua ingalu e ngā Eseese, i to tonu o si o tātou wa atunuu. I le afiafi nei, o le ato mua i le tātou pokalame le nei fo i tau sanga. I le whaasoa se tasi o tinau ma mapu mai le ngā luenga whaafai a onga. Sanga lue matautua i to tonu o si o tātou wa atunuu. E alu lea onga pālani, la onga lea kuranga lua. Alawa uloa kuskusi. Ale keimine ngā. O ka maiki lava ngā o onga i le. Usi mai ale whaafofonga, male mai. Fifila vai fatalo fai mai moanga lo tātou wa tunuu. Ele amtanga o fi agmana singa o le neke usanga. Ya o se amtanga fo le nei o le teso onga le tātou porkalami o le LAUAO SINASINA. O le whaasoa a o le tau whātatala nisi o tātou mātua. Ua loa fo ina lātou tautua i tonu o le tātou wa tunuu. Ya o le nei awa noa e mauari o lātou sao. Tala mai fo i a le avei. Ya ma sa ariuta fai mea. Awa fo i a se awa onga tele mo ele ngata o tupulanga tala mo. A o lau tele fo i tātou wa tunuu ai mese lava i alo mawhana wa onga. Le nei la afiafi, lea ua maua lava noa e whaasoa i ma lea fionga i a Leaupepetele Eseese Vaega ia o lea fioanga o whalea siu. O le tina e valus futasi tausanga o le soifua. Ia uloa fo i lono soifua i ngā ruenga whawhai a onga. A tonu fo i au ngā le whaasoa ma le sasaa mai o whaiva o le tina. Ia e mauai se a o onga. Ia e tāu soi fo i a le whainga malanga i le ngata o whanau a onga. Ia e meise fo i o sungai whai a onga. I lea fo i tū o le ngā ruenga. Tau tua mau au nai tono le atunu ai usi mai ala usi sila mana umai moa na o se whapoponga le tātou po karame ni afiafu. O le soiva o au kuso i le tausanga e afe iwa se lau whase fulu male lua. O le tausanga le anofua ina mai e le atua i le lalolangi. Le tina po le afionga i ale Leaupepetele Eseese Vaega o le afio anga o whalea si. O le tausanga nei, e ahatoa iai i le asoivo o kuso le valu se fururua o tausanga, o le matua o le soifua o le tina. O se tina i le ngata o loo tautua i le ainga ma le loo. Ai o loo no fotuava e fo i mo le ngā luenga le atua. Sa maua le lao le porkalame e fesilingi ai lona fo i soifuanga. Ai maise fo i o sana whaasoa whaatina. Ua loa lona soifua i tafa Eseese o leo langa malu i tau Eseese. A tonu e fesoa soani, a o se tuumusu fo i mo tupulanga o le talu fau. Mo le sila fia o le tinasa ngalue o se whaia onga i tau sanga e fia ua mamae. Ma sa i longa fo i lona sao, i le i tū tau wa onga i le ngata i Samoa nei. A sa i longa fo i lona sao me se lava i le ngana Samoa. A onga lue whaafai a onga i atunu e mamao. Sa soifo mai le neiti nā ini mātua tulo. Sa ngā lulue le ngā lue ngā le atua o se whaife au malona whalitua. O mātua o lo te maa o Vaega whalonga u sau whai le tā. I sari mō le whalonga u, o le sau whai le tā le mawau. E mamau ale me sa roka maa. Ai sau suelo ki ngai ngei whalasi. O le tausanga muli ala lo tamai le au whawhawhi au. Na whai pui poi malukila. Ai still got the photo o whai ponga o mākua. Nei ire o mako whare. Na whai pui poi lero o ngātua. O whamkalanga lenga whai mai a kia.
pawa o le wi. E ulu matua lo utua ngane. Le Eseese. E pati. E kasi alo brother. E ko kasi mako kuangane. Wai pati. Pito le e o se to lupe. Le kange ha to lupe. Alon tolu nora ati e pia. Ona fa ia sese e le Sam. Le ele o le Sam le ko fisi. Lesio le alofi na mofi ai ono. O le luai ki a konko i inganga. New Zealand. Ai ono tofi. Ai ono tofi ma le alofi. Lona to lo sister. Was the first ki a konko i. Ia, ala e le resi mai kai hape ia. O le a pesele. Ia, o mai lo le a kia. Ia, ko rola ma ole. Na kilo kai kia makapu sa. Antonu o masani talinga o tupulanga o le levai tau. I le whai ngoa ino le aonga ale whai whea. O le aonga tusima. O le aonga sa amata mea i le soifua o ino o whanau o le tulo. Ai meiso no i o tātou tua. Ai o se wheau fo i le whaasoa le tina i a Leaupepe. Ina ua ia to e tau tala tala. Le amatanga o lana aonga. Mai lona teine i titi. A o aonga i le aonga le whewhiau. Whai maila no mōri mau. O tau sanga pa uia o lona soifua. Ai o le tau whaamatala tala ina le tina o lona vai sa i tulo. Ai sa tau mawhai lava i lona mawhai. E unga i lana aonga. Ia iai se suinga ma se la sanga manuia. O lana la mōri mau. O le aonga tusi maa. E whao ngale maa i tusi ai e peo na whae ingoa ai. Na amata mea i lona soifua o ina. Ma le tau papaluina o lona sila fia. A o le amata mea fo i lea atina e ina o lona soifua o ina. E a mea i o se whaia onga. O teimina o lae whaifi au ia whawae Filemoni ma safanga. O whaifi au ngā sa i keminga. Ia o ngā la sa wola e ia i whaifi au ngā i whaikaupi. Ia mana whaikaupi e whasenga mua whasenga lua. A makamali whasenga mua wa whai asu e ngā hoia ka mekia. Ia a kura whasenga lua. Ia wa makanga mako ka meki. Whasenga tolu. Whasenga whaa. Wa ula makamai al vasenga fa vasenga kolu vasenga fa o ke uliva ya on fa fia wa sui ala kulanga i vasenga lima ngo ku lua ao ku lua la nga no le fia ele kam ki kula i le i mo ola kamai ngai a mea tai. Longa uso le skoinga le o ai foi le o mali. Fai le si Leaupepe. Na fatali. Uso la na fatali. E makua la ya na fatali. O le ka mai nga ka miki. O le lila le makua la nga. Sa ma sen fakas. O ila nga le sa makauwa i le senga le. E a whai asia ka mai ale li ia kia. A whai ko asui mea la kūranga i ngā le pasenga lima. O kūrua. Ia, ai siri whasko. Al suenga la ngā. Mo wika e a metai. Whakua la lo fia poko. Nā leo ki lo le kusi alo api. Ia la ki whakua la e fisosangi ka miki whasko. Ia e mo e lau mai le imo. Ia o siri ka miki whasko. But I was happy la. O le ngo kūrua, e ngaka menga. O lo le senga ongo musu. Kere koe alu le kere i alu le senga ongo a whewhia. Ngaka menga. Ia nawa i teimi o laiti. E whai ia whaikau ngā kuspa ia. E o i le whalo le whewhia. I le afi afi. E whaikau ngā kuspa ia. Whai le loko. Whaikau ngā kuspa ia. Ia
umala fai kaunga kuspa ia. O nga fai leo mo kauloko. Ia masangi lai fa kuilunga ka meki. Ia fai kauloko. Ia le mo kauloko ia wa pi ilole mo kofu vai. Ang over fai au male mo kofu foi langi. Ole umala le onga fai au. Yung ko mai la ilo ka meki fale. Mai lo le yo mai bo umaloku. Mai lo le fai ai kam kiki ia. La on fai au ngai aso. Ia ai sa kele foi ai nga. Makukua ia kengi sa ia. Makukua kengi sa ia i. Vese na fama. Ia ale nga kai nga o kengi makukua ia sa fama o popo inga mea i kongole. Falo fese au pa. Ke makukua las kengi le nga fia vae. Ola inga leo sa mai va. Mai ava lea Elisa. Sa e fia vae. E o lima kamakau ngal fese au naso. Aka ba e skingi nga. Mo foi ngal fese au. E masai ka meki e fese au. E fese au fai le me ai fai le umu. O asola nga e sa ia le umu le. Le umu kuka foi o potu no al fese au. E fai a umu e ka meki e fai umu fese au. Ai le papela e kuai le ia mo me ko nga ai mo me o sua fese au le ave le stona. E tala leo malia e peo upu i le tama e tai o le valasi. Le tala ngā le au pepe lona soifua onga. A waa fua ia e ui se vai na iai. Ma le tau a matanga o lana onga petai. Sa le i vao iai le ola finau o le nitina. E songa ma finau i lona ola o oina. Sa ia tala fo i le whainga tau le vai tau. A wale ango tusima. E whaia si whainga tā. Ono mea whaitino sa whaongaina. Wha solo mai ei ina ua maua se api ma se peni tala e tasi. A e tau ma whaia tusi umai ma tā upu. A tau no e whainga tā i tupulanga o le lewai tau. Ona whetu una i le soifuanga. Sa iei tā tutu a e pe ona mori maure tina i ale pepe. A wao nei aso. E sautu a fia whaaputu ngā api. Le ano o le peni ma mea onga e whaulai e whanau. I le suinga ua iai le nei talu fōu. Ai a fua le whaasoa le tina. Ma le tau whaasoa ino le tūlanga i le a onga sa iai ia vai tau. O loo au mai eise antau se soifua ngā o ina e le i whaingo fia. Sa tau papalu lava ina ia maua le poto ma le atamai. Ai sa le i vao i e fo i le soifua pi nau o tua e una i le a onga ia manuia. E o le vai teimi na o i la onga vai fiau, meo maa. E whakawala maa ma le pengi maa e kusi eiri. A le iengi api. O maa, ia ele wapea lai, o le maa e se me kaungofi, e whakau. E whakau ma meo o maa ngā e, ia ma le pengi e kusi eiri. O la whangana nao le ingole mo mato masani temi la o tusi maa whiti au. Ia ma, a whaila o le mea ngā, o le mea ngā sa whaonga, e le i api whaonga. Se wangala ia, e senga ongo, ma le senga lima. O e mo meo api foi langi. Ia au senga o mai lalo. I meo maa e whaonga. O le maanga ia foi lalo maa. E umale le songa ma solo ese mea lai. Solo e le se kau. Ia o mea sa venga so i pa mea o le a e i o u. Ia mo upo foi le 2 letter word, 3 letter word. Peo apu le vocab. Ia mea umalanga i whaile maa. Ia ngā makule i le whalakua rewhi au e siakia ka ngā ruenga lea. Ia pong fisidi fua lea whai mai ia. O in kāla papa ia. O iri ia. O kusire i ia a wakule o ngā whapukule o maa. Ia whape whapukunga o maa. Ia ngā whaikau lea ia tik ngā pepis me spengsinga. Ia ngā kuwha mai la ia lea. Ia ngā kuwha mai ki kiro kam kiki ia pe fua mo langa maa pe luangi o ngā kongi pe ia. Ia ngā umalea, ia alulako a inga, ia malanga maa. Ia ua mawalanga mo meo
o api hoi langi. Wa makanga introduce mai mea ngai mafua mai a onga tulanga lua. Ia mangkola a onga leo a onga le malo. Ia ngala le sa introduce mai ai lomo meo api. O le api mal bengkala. Ia o ngā aso e kasi le api e kusi umai ama kau. Kusi umai ama kau bule. Ia o bengkala hoi la. Ia e whakau le bengkala e whairi kikinga. Ia ai awa apea la e wale se kikinga. E ia me ko kia ka me kikinga. Ele me lewa se nge wakua le whaia onga. Ale osi foi la nge. Ia wakua whaia onga la e walo le Eseese kali lea. Ia o le mea le sa ia onga ia sola. Which is something I really appreciate and I'm grateful le lo whamalanga leo le atu. And I whailau tala wai o wawia ana ngata le Form 2. So Form 2 la came in, as I said, 17 and a half. I have a I'm qualified for the training college. And the fact why I was accepted against my age was my ability. It's very interesting. I don't know where, because at home, but my ability, I was really good. O te alatu ala le ang whaonga, my little miss. Whamaunia la lautala lea, wa all the first year students, suenga. Ko e mai le lei al suenga le ang whaonga la koia. At the time, the principals palangi, there were a few palangi teachers there. Yeah, ko e sue, a ko umale o ka making awa. Ele suenga, same paper. My result, Leaupepetele. Ola oversengalang o ilang whaonga. After the examination, I was in the A class. La ungofonga mai langa ele pasengalanga. First year, wa makanga o kamiki observe. Ia ongai tua. Ole LAUAO mo mua ngo walu ia observe nga kuwa ia ke ole apia primary. Ole whaia onga sayai. Ole kenge ngo ia Florence Rasmussen. O ngalang ku ia. Foi le sikala. Kam whaia Eseese student fiarwienga. Foi le observing. But they put me there. Yeah, okay, la kwa ke kopa wale. Florence ye, ele kele lang fasamo. O ngala sa. Yeah, olo langa lang whaonga. Sa e ofa wala ele lang whaonga. Mako kua e whail mako teaching practice. Yeah, but as I said, o menga leng kua o ye. Ai mai o ke alu iwa sa vai. Ai ele vai tai. Ele e paule me sa ia lo ngafa. La na fai suenga e. Na mo suenga nursing. O walu sue. Ya mo suenga le teachers a training college. Teacher. O walu ko sue. E lau mai la le ungole. O le result le suenga le nursing. O lai kalia o nurse. O walu loka penga lola, whakaloki ala wala o ke forma. Ke forma. Ma ka penga lea. Ai ke ua saule I unga le, the result of le teaching, o la foke au. Drop blowing out nursing. And my reason was, o ke fiela le teaching, o le o ke ngofo lo ainga. O ke le fi manga o ke ngofo falmau. Ia ngo le mga oilo le nursing o lo avele ang fa. E leila se mea
O kile I mawhauwhau this is a fact. E le ieso mawhauwhau o ke fialo ke whaingaroenga. E maua mai ese kupe sosoangi o makua. That didn't cross my mind because at the time, lai mau kupe al makuaina. Ke le ko ngā koko mako. Avela kang koko e. Ia mai be se fulu iwa paungi. Kaimi ngā mo paungi ai reingi me ke le whangai e kupe ngā. So lala sa I kupe o makua, mera koko. Ia malisi mea sa whaingarenga lo ka mai a koki. Sa ngā fuanga mo me o koko mo, popoa, koki. So he was earning. So lo mawhauwhau la, e le so mawhauwhau ele a pea. Paule mea ngō mga oilang whea o ngā leala ngofo la wainga. Ke le mga oi nursing ai ngofo whalmai. Ia mai sa ale le langonga foi le ke oe o ke whiwhia onga. Wow, ke whakaika ia mea whaia onga e whai whakaika ia mea lele. Au ke ingo I mea lele sa whai. Awai, o ke mga kua si whaia onga ngā, o le whaia onga kamaro. I was standard 3. A le whale le whaia le a onga. La ele standard 4. A le standard 4 kemi ngā, kenge makua. E ngofo lai kua standard 4. A le ngofo I luma le standard 3. E ola mako le whale lea. E whanau longa I le songa mai le kio. Pasa whaile. O ngala sa whaile le mai a pia. Ia o le tulunga tamaiti. Ia tulunga o tamtitina I luma. E le fisili o aile I wapenga. O lalo ki piko I luma. E kule whaia onga. E lau whai mai le kio. Se tulunga se tamititi. E whaasino mai a Afrika. Whaasino Afrika le whaunga. O lalo ki piko ai luma. Me lau whaia onga. E kulu a Eseese. O ke lei lopo whime e Afrika. E lei whaia foi se a onga le whaia onga. Prior to the ioe, a wale mei e whaile makoa, e whaile a onga. I ni prokalame le la sau le kio, a whapela social studies. Ia ngā whaile le a onga le whawhangua. O le whawhangua mwhasisingo mana. Le la o e le se makoa onga whaia onga. A le la o whaimele whaia onga, le kio, se kula I lunga se kamekiki, e whasinga mai ia Afrika. Ke le lopo whime Afrika. Ia o luki piko lunga. Ia o kuolo lunga. O kua e lunga kuolo lima ia Australia, Si pāle pōle whaia. Pāle pōle whaia. Ale mea la. Wa le pa ia lo kinga maloko. Ele sanga ke le lo me ka sasa. E ka ngi si me ka me ki le kwa oi. Sasa la ko ma ko ngalo lo kinga bao ma oke ai. Ia. E po o whaia o ma. A whaia si o kinga ia le. O ke le ka lo kinga. A ke ngofa lai luma O sa whaia le lalo. Le ngala ke ngā mea. O whaia onga ni. O pēa o ma whauwhaulo I o whaia onga pēa lau kala. What a difference in my days. Kawa ongai. And my time now. Le o teaching for me. O pēa. Later on. O mai e whaia onga le pesenga. Popula mai a popula. I can never forget that day. O le peonga silingi e pea whaulesa o lo karangoa. Whaia onga ngasa e asonga. Whaia onga e whaile leile a onga. Ma lo whaika maiki. Ma le whaia onga e palafu ai sawa ela le li le nga ponga ya kere ka wolo ki
Ai whai aso ki ngai ngā pōnga o le whai au. O le penga siringia mo me o le Esesenga. Ke lea le Esesenga. Wa o whai a onga ngei la. Wa o kompea inga le keiminga o a onga e. Ma le keimi le wa o whai a onga e. Ke lea le Esesenga. A le ngala Esesenga. E a whai a onga e. Pase e ne. Ala sai a foi ngai fai aonga sa fa maongi a o ingo ka mai kima ai ole ka wole a fai fai au o ke alu le a palangi a ole ku langa lua ala wo lo kuskus ale kai mininga o ka mai ki lava nga o onga ile fai fai au e o aku le ku langa lua lai pa lengi lere ai lo kuskus O le tausanga e afe iwa se lauri maiva. O le tausanga lea na mōri mauri tina na whaamanui nai. Le soifua o ino le fionga ia le au pepe mo le avanoa. E a onga i le a onga whaafai a onga i lea vai tau. A tonu e se fo i aso ma le ngā solonga o le i tūtau a onga. Mo le mauri au pepe le vai tau lea. O ta ua le a onga whaafai a onga o le TTC, o le Teachers Training College. Pei tai o leo ta ua nei o le Faculty of Education, po le matata ua o onga, i le University o Samoa. Sa mata ina fo i le fina o le neitina i lona o langa onga i lea fo i matata.